Baik, teman-teman sekalian, ya, kita sudah mulai lempar-lempar joran. Mudah-mudahan hari ini dapat. Bagaimana Om Dadang? Bisa disepil-sepil Om Dadang? Ya, bagus. On. Ada. Apakah ada? Nah, ini samahan. Ada sambaran. Airnya agak sedikit nyemprot, nyedot ya. Nyedot banget. Mantap. Guys. Lempar lagi guys. Mana lemparannya Mang Dadang? Ada. Ada mau nyari ikan apa? Koro. Mau nyari ikan koro katanya guys. Tuh, Om Dadang jauh di sana. Dia lagi coba-coba dapet ikan koro nih di sini. Gede-gede nggak ikannya? Beto. Ayo beto. Nah, mantap. Kalian nggak akan menyesal guys pancing di sini. Pastinya, lihat tuh, udah dapet 3 barusan, gede-gede. Nanti kita sepil-sepil ya hasilnya ya. Aduh. Dadang tadi udah dapat berapa tuh? Mana ya lauk? Ada sambaran kah? Belum ada. Wah, mantap. Oke, kita lanjutkan lagi.